Haiberok norok jotono naitungo kokborok kotoma hadi hingkeseng hainyo tongte kaisa kokborok kotoma belaino nangmani tai belaino motivation o kotoma no khnaka hingke sini asake sini bokhawo seng serangano tai seng matai bai listen ba matai tamo tai seng tamo abo kaham kuno businani digi thanglaino khajani ta hokte bohok jong jotono motaino bisas khalai layo tai suri layo kholomo san layo tamoke motaino seng mohaike je sanmani seng sini isake motaino manani musungo seng tini je jena sankangke je jena manani musungo kintu motairok abahike riya tamni bagai himale motairok sini isa nani naya arano seng motaino kuno somoyo joli mahai robo nukjago haidi hingangke motairok sengno bahike re tai seng bahike motairok no san kuno somoyo seng tangai motairok no joli abono roksawi seng kotoma kaisa salainai sanma biang gotoma biang tamaga sengno motairok bulire hadi hingke kotomani beka kaisa jahas somudro kotoma oke borok jahaso kasai tanglaimani taya jahaso nobar wadi phainai phijagoi kwbangma borokno a nodiwo kwlogoi thwinani nangkha tai kono mote khe chwla masa bo basinani nangkha tai bo paro lengja khe sopaioi sisei rimale bo kathang hwnui saisung wansogoi motairokno belai kheno hambai khulumnani nangkha taya jahaso asuk borok kwbangma tongmani bebak thwi thangbai kya bo saisung simino basikha tamokhe a paro thangai je sogoi mani a jaga wngkha island kono borok munsurok kwrui tai bo saisingno a bolongo wngoi tongnani nangkha tai bo kono khlaina kwrikha thangai to tongna nangnai chana to nangnai bo aro podre potkhe arok chanani nangkha tai kotrokom podre pot phol phokra narikra rok chanani nangkha niji lama thangnani bagoi tai aro jehejena rescue team borokno rutukha tai rutukari malia aba haikeno bo motaino belai kheno khulmoi surina nangkha ang bahike nogo sogoinai ani family bang bahike malai manai tamkha ang contact khainai borok bai ang tangkha malai manai a bolongo saisung bo belani sinta klainani nangkha tai hake tongte hingkeno bo truk khe a bolongo a room kbai kisimisi a kadokno nahar bainai bo a bolongo no kaisa garing haike tangai nanani nangkha tai hake tangai nakha hingkeno a garingo no bo thuo sawo tongo khlai tongnani nangkha tai bini kunu phuno upai krui tai hake tongte kheno salcha hingke bo hormo sengoi garing ganao kha tongte khe bo bosoi karnani thangka tai bosoi karbi tongtoi nasigi nemale bini garing bkhak bini garingo hor nangai nai bini garing bebak no khamai thanani nangkha tai aporka bo motairokno belai kheno joli jakha khulumoi sanai bhagwan naji angor kuno mote khe basinayo tirugungo sopai male kuno mote khe ang garing rok tangmale tabo khe nang ani garing rok sudu khamri risiro haida hnangai bo motaino khulumoi belai kheno joli jagnani nangkha tai hakeno bo a horo a hasing khongo khlai ti paro khlai saisung khlai thunani nangokha tai hake thui aikha hingkano tamong kha hamale
kaisa jahas kotoma ke bini yang rekthari phanyani nangka botai imang dangka muktang dangka tamong ka busi malia a jahas kubui dangka sengra dangka tai bini mokol lok kahgi mihimine kahgo mokol piogoi naharai nenikya kubunyo jahas so borok nangkano bini rekthari phanyani nangka tai bo dodro khasi ginai a jahas so songlai kasai thanani nangka tai aprokano bo ajagani rescue officer no sungani nangka sar norok bahaike anoro tongo huni saimane nyai naphanyani phaiya hni nyai sungka tai officer saka sungoro mia sarigo nini hor khamainya hogo kasawi sungoro signal nuhuka tai nuhuka hangkana sung saimangka o aileno borok tongo hni saimangka tai aboni baginyo sung oronono naphanya phai hni nyai saka aproke oboro wana jaka bo mutumangka agaring khamui thangai se tini hor basawi hoko kasawi hayake o officer rok sunugla khamu bo tini rescue team bai bo basigla khamu baproke mansongnani ringka kubunyo bo tabong ungkha hamale bo mutai rok hakese boli risiro bo abo businani nangkha tai sung jotono saimana ta hokte bohok song sung mutai sano bahaike tai mutai rok suno ruo bahaike arono sung busina nang ta hokte bohok song tai baproni simike mutai belai kheno hambai rnani nangkha belai kheno khulumai hamjanani nangkha jodi bini garing khamya hangka hangke bo arno garingo tebo tongoi dukhumanani nangkamu tai mutai rok bhaige bolire o kothmana khnawi sung kaham kano saimanga khajan ta hokte bohok song phaji hingka khajan ta hokte bohok noro kothmana khane belanyo khna toja kana angkha khayo tai belanyo srungjangnai mangka natai noro kothmana khnawi tamo srungjangnai mangkha comment khlaioi sadi tai like comment share tai subscribe bell icon khani tapok de tini bagas nung siteng jotona hambai khulumbai.